Tu sais, à cette époque, j'étais vivant. J'étais né, homme et blanc, sur le continent européen dans une région appelée la France. Un peuple bigarré, turbulent, mais à tout prendre bien sympathique. Ce qui complique l'affaire, c'est que c'était à l'approche de l'an 2000 et que le pays où je vis le jour, d'une femme très pauvre et très belle, se trouva en proie à une guerre difficile, à laquelle, à peine sortie de l'enfance, je fus mêlée. Car j'avais hérité en tout et pour tout, de ma mère et de mon père, d'un tempérament impétueux et d'un goût irrépressible pour la liberté. Je ne te parlerai pas de la mort. 10 fois, 100 fois elle m'a frôlée, mais l'ayant envisagée comme naturelle et inéluctable, dès que je fus en mesure de construire une pensée, elle ne me procura, au grand étonnement de mes proches, ni inquiétude, ni crainte. Mais je te parlerai de la mer et de l'amour. Je vis la mer pour la première fois lorsque j'avais 6 ou 7 ans, au terme d'une année scolaire. Je serais bien incapable de te dire où. Tout ce dont je me souviens, c'est que je la vis par la fenêtre d'un wagon de chemin de fer et que mon cœur se mit à battre à un rythme fou. J'en avais plein les yeux. Elle m'avait envahi avec une telle rapidité et si complètement que mes idées se trouvaient noyées dans un flot bleu. Comparativement à tout ce que j'ai pu voir et éprouver dans le reste du cours de mon existence, rien de ce que la planète Terre offre à ceux qui à un moment sont les hôtes ne m'impressionna si profondément. Couleurs, bruit, odeur, tout ce qui émane d'elle m'aura toujours paru magnétique. Les poètes résistent rarement au besoin de la célébrer, mais elle leur procure des élans lyriques inaccoutumés. On pourrait la fréquenter 1000 ans sans jamais se lasser, tant sont grandes ses facultés de renouvellement. C'est le ventre de Dieu, mis à nu, le brouillon de toutes les sortes de vie, l'ouverture à l'infini, et plus encore. Aussi subtils que soient les mots, jamais ils ne parviennent à la saisir. Et c'est toujours la dernière vague qui a raison. Et c'est toujours l'avant-dernière que l'on regrette. Et la plus belle est toujours la prochaine. Et quand je parle de beauté, je suis à côté, en deçà de sa réalité. Car tout en elle est au-delà de cette notion. Elle est définitive, sans appel, irréprochable. Tout en elle est passé, présent et avenir réconcilié, évidence. Et j'en aurais trop parlé, sans assurément en avoir rien dit, mais je t'avais promis quelques lignes sur l'amour. Cette promesse aussi était insensée et présomptueuse. Elle est là, à mes côtés, femme parmi les femmes. Nous nous connaissons depuis un quart de siècle, à peine plus. Et c'est comme si nous nous étions jamais rencontrés. Elle est là, et je l'attends. Et rien n'a de sens sans elle. Chaque jour, elle rajeunit. Nous sommes peut-être morts et enterrés depuis des siècles, mais je l'attends, et elle m'attend. Et tout le reste